Dans un coin oublié du ciel, là où les étoiles dansent sur un océan infini de nuages argentés, vivait une petite étoile nommée Flocon. Elle était différente des autres étoiles, celles qui brillaient avec audace, illuminant la nuit comme des phares dans l'obscurité. Flocon, elle, était timide, sa lumière aussi douce qu'un murmure, fragile comme la lueur d'une chandelle dans un vent d'hiver. Elle se blottissait souvent derrière les grandes constellations, observant le monde en silence, son éclat discret scintillant comme une goutte de rosée sous la lune. Chaque nuit, lorsque le ciel s'ouvrait comme un rideau de velours, Flocon tournait son regard vers la terre. Elle voyait les forêts endormies, leurs branches frémissant sous la caresse du vent, les rivières scintillant comme des rubans d'argent, et les villages nichés dans des vallées où les cheminées laissaient échapper des volutes de fumée dansante. Mais ce qu'elle aimait par-dessus tout, c'étaient les petites fenêtres des maisons, où des lueurs dorées révélaient des enfants blottis dans leurs couvertures, les yeux mi-clos, prêts à plonger dans le pays des rêves. Flocon se demandait souvent ce que cela faisait de marcher sur la terre, de sentir la neige crisser sous ses pas, d'entendre le chant des rivières ou de respirer le parfum des sapins après une averse. Un soir d'hiver, alors que le ciel était d'un bleu profond, presque indigo, et que des flocons de neige dansaient dans l'air comme des plumes légères, Flocon sentit une chaleur étrange palpiter dans son cœur. Une voix, aussi douce qu'une berceuse, murmura à travers les étoiles, « Petite Flocon, si ton âme aspire à découvrir la terre, fais un vœu sincère, et le vent étoilé Y portera. » La voix semblait tissée de lumière et de rêve, comme si le ciel lui-même s'adressait à elle. Flocon ferma les yeux, sa lumière tremblant doucement, et murmura, « Je veux voir la terre, toucher la neige, écouter les murmures de la forêt, et offrir ma lumière à quelqu'un qui se sent seul dans l'obscurité. » À peine eut-elle prononcé ces mots qu'une brise scintillante l'enveloppa, douce comme un voile de soie. Elle se sentit glisser, légère comme une feuille d'automne, tombant lentement, doucement, jusqu'à ce que ses rayons effleurent la terre. Elle atterrit dans une clairière bordée de sapins majestueux, leurs branches alourdies par une couverture de neige fraîche. L'air était pur, empli du parfum des aiguilles de pin, de la fraîcheur de la neige, et d'une touche subtile de fumée de bois venant d'un village lointain. Flocon brillait faiblement, sa lumière projetant des reflets argentés sur la neige, comme une petite lanterne dans la nuit. Elle s'émerveilla du silence, un silence si profond qu'il semblait chanter, ponctué par le craquement des branches et le souffle léger du vent. Flocon flotta doucement, explorant ce monde nouveau. Elle passa au-dessus d'un tapis de neige vierge, où chaque flocon scintillait comme un écho de sa propre lumière. Elle s'arrêta près d'un buisson gelé, où des baies rouges brillaient comme des rubis sous la glace. Tout était si vivant, si différent du ciel immobile où elle avait passé sa vie. Alors qu'elle s'aventurait plus loin, elle rencontra un premier compagnon, un lièvre des neiges, au pelage blanc comme la lune, qui bondissait avec grâce entre les arbres. Il s'appelait Nuage, et ses yeux pétillaient de curiosité. « Qui es-tu, petite lumière ?» demanda-t-il, sa voix douce comme un chuchotement porté par le vent. Flocon, un peu intimidé, raconta son histoire, son voyage depuis le ciel, son vœu, et son désir de découvrir la terre. Nuage, ravi, dressa ses oreilles. « La forêt est pleine de merveilles, dit-il. Viens, je vais te montrer ses secrets. » Ensemble, ils entreprirent une exploration lente et paisible. Nuage guidait Flocon à travers des sentiers enneigés, où la neige crissait sous ses pattes agiles. Ils s'arrêtèrent près d'une rivière gelée, sa surface lisse réfléchissant le clair de lune comme un miroir. Flocon projeta sa lumière sur la glace, et des motifs d'étoiles dansantes apparurent, tournoyant lentement, comme une valse silencieuse. « C'est magique » murmura Nuage, et Flocon sentit une joie chaude grandir en elle. Leur chemin les mena ensuite à une grotte cachée, où des stalactites pendaient comme des lustres de cristal. La lumière de Flocon s'y refléta, créant un kaléidoscope de couleurs douces, des bleus pâles, des violets tendres, et des éclats d'argent. Nuage s'assit, contemplant le spectacle, et raconta à Flocon des histoires de la forêt, comment les chouettes chantaient des mélodies secrètes au cœur de la nuit, et comment les renards laissaient des traces en forme de cœur dans la neige. Flocon écoutait, fasciné, sa lumière pulsant au rythme des mots de Nuage. Bientôt, un nouveau compagnon se joignit à eux, une chouette blanche nommée Brume, dont les ailes frôlaient l'air sans un bruit. Brume avait entendu la lueur de Flocon car, disait-elle, les chouettes pouvaient entendre la lumière autant qu'elles la voyaient. « Tu es une étoile bien courageuse, » dit Brume de sa voix grave et apaisante. Peu d'étoiles osent quitter le ciel. Flocon rougit ou du moins, sa lumière scintilla un peu plus fort. Avec Nuage et Brume à ses côtés, elle se sentait moins seule, comme si la terre l'avait accueillie comme une amie. Les trois compagnons continuèrent leur voyage, s'arrêtant dans un champ où des lucioles endormies reposaient sous la neige, leur lueur pulsant doucement,
comme des étoiles tombées. Flocon s'approcha, et sa lumière sembla réveiller les lucioles, qui clignotèrent en réponse, créant une danse lumineuse dans la nuit. Nuage bondit de joie, et Brume, perché sur une branche, laissa échapper un ululement doux, comme une note de musique. Ce moment, baigné de lumière et d'amitié, resta gravé dans le cœur de Flocon. Mais alors qu'il traversait une clairière, un son brisa le silence, un petit sanglot, porté par le vent. Flocon, Nuage et Brume suivirent le bruit jusqu'à une maisonnette en bois, nichée au bord de la forêt. À travers une fenêtre embuée, ils virent une petite fille, Lila, assise sur son lit, les joues mouillées de larmes. Elle regardait le ciel, ses yeux reflétant une tristesse profonde. « Je ne trouve pas le sommeil, murmura-t-elle. Le monde est si grand, et je me sens si petite. J'aimerais avoir un ami pour me tenir compagnie, quelqu'un qui comprendrait. » Le cœur de Flocon se serra. Elle s'approcha de la fenêtre, sa lumière traversant le verre pour illuminer la chambre de Lila. Sur les murs, sa lueur forma des images mouvantes, des arbres balancés par une brise invisible, une rivière scintillant sous la lune, un ciel rempli d'étoiles filantes. Lila écarquilla les yeux, un sourire timide apparaissant sur son visage. « Oh, c'est comme un rêve !» s'exclama-t-elle. Flocon parla, sa voix douce comme une brise d'été. « Tu n'es pas seule, Lila. Je suis Flocon, une étoile venue du ciel. Voici Nuage, le lièvre, et Brume, la chouette. Nous sommes ici pour te rappeler que tu es spéciale, comme une étoile unique dans l'univers. Quand tu te sens petite, regarde le ciel, et sache que nous veillons sur toi. » Nuage, curieux, sauta sur le rebord de la fenêtre et pressa son museau contre la vitre, faisant rire Lila. Brume, de son côté, déploya ses ailes, projetant une ombre douce qui semblait danser avec la lumière de Flocon. Encouragé par la joie de Lila, Flocon fit tournoyer sa lumière plus lentement, créant des motifs apaisants. Des vagues roulant sur un rivage, des nuages flottant dans un ciel pastel, des étoiles glissant dans une nuit infinie. Chaque image semblait inviter au calme, au repos. Lila s'allongea dans son lit, ses paupières devenant lourdes. « Merci, Flocon, murmura-t-elle. Merci, Nuage et Brume. Je me sens déjà mieux. » Alors que sa respiration ralentissait, Flocon continua de projeter sa lumière, enveloppant la chambre d'une chaleur douce, comme une couverture tissée de rêves. Nuage et Brume restèrent près de la fenêtre, veillant sur Lila avec une tendresse silencieuse. Mais le vent étoilé revint, murmurant à Flocon qu'il était temps de regagner le ciel. Elle sentit une pointe de tristesse à l'idée de quitter ses nouveaux amis, mais Nuage lui sourit. « Tu seras toujours notre étoile, dit-il, ses yeux brillants. » Brume ajouta, de sa voix grave, « Quand nous regarderons le ciel, nous saurons que tu es là, veillant sur nous. » Flocon scintilla une dernière fois pour eux, promettant de revenir un jour. La brise étoilée la souleva doucement, la ramenant parmi les étoiles. Lorsqu'elle retrouva sa place dans le ciel, sa lumière était différente, plus forte, plus confiante, mais toujours aussi douce. Elle avait découvert son véritable éclat, celui d'apporter du réconfort à ceux qui se sentaient perdus, d'illuminer les nuits les plus sombres avec une lueur d'espoir. Depuis ce jour, Flocon veille sur la terre, envoyant des rayons délicats à ceux qui en ont besoin. Parfois, elle repense à Nuage, bondissant dans la neige, à Brume, chantant dans la nuit, et à Lila, endormie avec un sourire. Et si vous regardez le ciel par une nuit d'hiver, lorsque les flocons dansent et que les étoiles scintillent, vous pourriez voir la lumière de Flocon, clignotant doucement, comme un murmure d'amitié. Elle vous rappelle que, peu importe où vous êtes, il y a toujours une étoile pour guider vos rêves, une lumière pour apaiser votre cœur, et une histoire pour vous bercer jusqu'au sommeil.